Léif Schwëstere, léif Bridder, eis déif mënschlech Erfarung huet ëmmer en Afloss drop, wéi mer Texter vun der Helleger Schrëft liesen an interpretéieren. Um Ufank gouf Jesus um Kräiz wéi e Kinnek duergestallt. Hien de Sieger iwwer Sënd an Doud. Mä do sinn déi schrecklech Epidemien an Europa opkoum, d'Pescht. An do huet déi Siicht op Christus um Kräiz sech vollkomme verännert. Christus ass duergestallt als de Mann vu Schmäerzen, deen all déi Schmäerze vun der Welt dréit. An a ville Representatioune gouf hien duergestallt als Peschtkranken, deen um Kräiz ass. Dat heescht, an der moderner Konscht misste mer am Fong geholl dem Christus säi Kräiz als Krankebett duerstellen, eng Sauerstoffmask, well hien identifizéiert sech jo mat all Mënsch, dee stierft. An och mat all Mënsch, deen um Coronavirus stierft. Jo, mir gesinn Parallellen. Fir vill Leit hei zu Lëtzebuerg war d'Bett op der Intensivstatioun déi lescht Plaz vun hirem Liewen. Si luchen um Bett, esou wéi Jesus um Kräiz hung. Si haten net méi d'Kraaft, ewechzekommen, nees opzestoen. Sou wéi Jesus dee Moment, wou en d'Neel a seng Hänn an a seng Féiss geschloe kritt huet, wousst, dass dat raut Holz vum Kräiz d'Plaz vu sengem Stierwe wier. A wa sou e Kräiz opgeriicht gëtt, da schwieft Christus quasi tëscht Himmel an Äerd. De Kontakt zu de Leit ass net méi do. Si stinn ënnen um Fouss vum Kräiz. Si gesi vläit seng Féiss, e Stéck vun de Been, mee hu Méi bis an d'Gesiicht vu Christus eropzekucken. An hien um Kräiz, Der wësst scho, dass den Doud um Kräiz e Kräiz vum Erstécken ass, huet Méi ze ootmen a muss ganz op säin Ootme konzentréiert sinn an et fält him schwéier, op déi Leit ënnert dem Kräiz erofzekucken. Mee e mécht et. E vermësst do vill Leit. Vun deenen 12 Gefährten, déi e sech ausgesicht hat, ass just een do. An dat ass e ganz schmäerzlecht Vermëssen. Da seng Mamm, si ass do ganz trei. An nach Famill. Jo, wann et ëm den Doud geet, dann ass Famill e bemol eppes ganz Wichteges. Dat sinn déi Leit, déi een dann awer stäipen, ënnerstëtzen. An wat wonnerbar ass, dat ass, dass de Jesus Wierder fënnt fir deen ee Jünger a seng Mamm ze tréischten. Hie seet, si solle sech een ëm deen anere bekëmmeren. Wat ass Trouscht, léif Leit? Dir kennt dat aus Erfahrung, dee falschen Trouscht, déi Wierder, déi een am léifste gären ofschalte giff wéi e Radio, deen en net méi nolauschtere wëllt, Wierder, déi huel kléngen, Wierder, déi sënnlos schéngen. Wierder, déi net am geringsten d'Déift vun eiser Trauer treffen an uschwätzen. An ech ziele meng Priedegt och do dozou. Mä wat d'Maria an de Johannes ënnert dem Kräiz beweegt, sinn net d'Wierder vu Christus, mee si spieren hannert de Wierder déi grouss, grouss Léift. Déi grouss, grouss Léift, déi all Mënsch gespuert huet, deen de Jesus getraff huet. An et ass déi Léift, déi deene Wierder d'Kraaft vum Trouscht ginn. An deen eenzegen Trouscht, deen eist Häerz beréiere kann, ass Léift. Mir wëssen dat, wa mer kräischen an dass een do ass, deen eis hält, wou mer eis auskräische kënnen. Wou mer eis an Trauer a Schmäerz gebuerge fillen. An wa mer et zouloossen, an der Fräiheet vun eisem Häerz, da kënne mer och déi Léift vu Gott kréien. Well wéi ass d'Reaktioun op de Jesus, wann säi Frënd de Lazarus stierft? Ma e kräischt! Gott trauert mat eis. Hie versteet eis Leed. A seng Mamm, Maria, eis léif Mamm, eis Tréischterin, si huet dat mënschlech Leed vun Trauer bis op de Gronn erfuer an duerfir ke si Trouscht spenden. En Trouscht, dee si och kritt vun hirem Jong Jesus. Mee dir léif Leit, wann et keen éiwegt Liewe gëtt, da kënn et och keen Trouscht ginn, well dann ass den Doud e Schlusstrich. An da gëtt et nach just Erënnerung. Dat ass eppes Grousses, déi mënschlech Erënnerung un déi Doudeg. Ech wëll dat glat net kleng rieden. Mee de Glawen un d'éiwegt Liewen, un d'Operstoen, huet d'Méiglechkeet, net nëmmen eng Zäit vun Trauer ze hunn, wou d'Zäit souzesoen d'Wonnen heelt, mee wou och all Moment an dier Zäit déi Wonnen nees kënnen opbriechen. Mee dat ass e Balsam fir eis Wonnen. Well domat Hoffnung geschenkt gëtt. Wéi aarmséileg wier déi mënschlech Léift, wa se duerch den Doud giff futti geschloe ginn, zertrennt ginn, ofgeschnidde ginn. Déi Léift wier net ganz vill wäert. Mee d'Léift vum Herrgott rifft eis. Si huet eis an eis Existenz geruff. Déi Léift vum Herrgott wollt jiddweree vun eis. Et ass kee Mënsch, deen net vun der Léift vum Herrgott gewollt ass. An déi Léift vum Herrgott rifft eis dann och an d'Éiwegkeet. Dat ass de feste Glawe vun der Kierch, dee mir beruff sinn ze verkënnegen. Mee Dir wësst, déi Verkënnegung, déi ännert net den Zoustand vun Ärem Häerz a vun Ärer Trauer. Déi Verkënnegung muss op Glawe stoussen, e Matschaffe vum Häerz, e sech opmaache vum Häerz. A Glawen huet och eppes mat Wëllen ze dinn, ob ech mech wëll opmaache fir dem Herrgott seng Guttheet. Oder ob ech léiwer Pessimismus an Däischtert wielen. Jo, mir liewe fir vill Leit an enger ganz schrecklecher Zäit. Déi kleng Fräiheetsbeschränkungen, déi mer hunn, sinn net gemengt, mee de Verloscht, d'Trauer, den Doud. Loosse mer eis d'Häerz vum Herrgott senger Léift beréiere loossen. Loosse mer de Courage hunn, fir Hoffnung, fir weiderzegoen. A loosse mer bei eis léif Tréischterin Trouscht siche kommen, sou wéi et bal 400 Joer hei zu Lëtzebuerg geschitt ass. Amen.